Ари аӡымҩангага акыр шықәса ахыҵуеит. Араҟа есааира аӡы-амчхара ӷәӷәа ахацыԥхьаӡа иазымычҳакәа итҟәацуан. Анаҩс аӡы аанкыланы аӡымҩангага гәҭыршәуан, ус акырынтә. Араантә аӡы ақалақь еиуеиԥшым аҭыԥқәа рахь ицоит. Иахьазы ари аҭыԥ аҿы аӡыканал аҟынтә ҩ-гәыԥкны аус руеит. Актәи аӡымҩангага ахьытҟәацыз аҭыԥ ршәаҳауеит, егьи агәыԥ аӡымҩангага ҿыцқәа рышьҭаҵаразы аусурақәа ирҿуп. Иацы ишаҿыз, егьи ажәытә атруба аиха иалху аҟәақҳәа итҟәацын. Уигьы нас уажәы аремонт иаҿуп. Ара ҩ-бригадак аус руеит. Уи иԥжәаз ҟазҵо, аремонт ҟазҵо, уи бригада ыҟоуп, уи асварка ҟарҵоит, уи иахьатәиала асварка ҟаҵаны ауаажәлар аӡы раҳҭоит. Егьи аҿыц атруба иҟоу, абри изҿу уи абза нҵәаанӡа уигьы еиԥаҳшьоит. И нас абри ажәытә аанҳажьуеит, ари аҿыцла аӡы цоит. Ас еиԥш иҟоу аӡымҩангагақәа рыԥсахразы ақалақь аҩныҵҟа аусурақәа ахьымҩаԥго маҷым, аха убас шакәугьы, макьана иҟаҵатәугьы рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит Мираб Амқәаб. Иара иажәақәа рыла, уи алыршахеит атәыла анапхгара иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны. Иахәҭаз адавление инацҵаны иааҳгеит, абри, нас, ари апластмасса атрубагьы дас давление иаҭаху иамоуп, иамазароуп. Убри иахәҭа инацҵангьы иааҳгеит, нас, 80 сантиметра иҟоуп адиаметр атруба. Аусурақәа рымҩаԥысшьа агәаҭаразы аӡымҩангага ахьытҟәацыз аҭыԥ даҭааит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Ақалақь ахада иҳәеит, иахьатәи аамҭазы ақалақь аҩныҵҟа аӡымҩангагақәа ахьыԥсахтәу аҭыԥқәа шырацәоу, урҭ зегьы етап-етапла еихшаны ишыҟаҵатәу. 300 километр ԥсахтәуп атруба. 300 километр. Ну, ари аҩыза адиаметр аҭахӡам, аха, ну, 100 инаркны 800 рҟынӡа еиуеиԥшым атрубақәа шьҭоуп ақалақь рҿы. Убри зегьы ԥсахтәуп, 300 километр иҟаҵоу макьана, иҿыцны иҟаҵоу даара имаҷуп. Зегьы-зегьы ԥсахтәуп уҳәар алшоит. Хәыҷы-хәыҷла уи ақалақь ахала изыҟаҵаӡом. Аҳәынҭқарра рыцхыраарала зегь ԥсахтәуп. Иахьазы Ачадара ақыҭаҿы аӡымҩангагақәа рыԥсахразы аусура еилашуеит. Урҭ зегьы анхыркәшахалак ашьҭахь аӡы уахь ииагахоит. Анаҩс еиԥҟьарада ауааԥсыра ӡыла еиқәыршәахоит. Ақалақь аӡыканал аусзуҩцәа ражәақәа рыла, аусурақәа хҭыркәшараны иҟоуп амза нҵәаанӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.